Khwnaya nukya kokno tini khwnanani nangwi tongkha, phatar haste rogo se khwnamani je bwsai bihikno bwtharwi bosta rogo dawi khitaro hinwi tei bihikno bwsaino bwtharwi cement bai galogwi drum rogo dawi tongma to kheno khwnakhwna, phiyaba tini hwnkha hwnkhe khoroksa nijini bwsa ok niji achai rimano se bithi charwi bwthar paio, ambo nijini bupha ok 2 bosor umorni cheraino. Omo hai kokrokno jibono bo khwnayakho, phiyaba tini khwnana nangwi tongo chini Tripura haste, chini hoda dophao bo omo hai gotijak. Hinkhe norokbo nai naidi buma tamo saka. Nwng boro hwno? Ani nwng tam bithi chari khala bono? Mai, ai tam ulta pulta nwng mayo bithi rimani nwng thwi thang dula tini bisingo na. Ai nwng swmai, nwng swmai tangmani kok phani hiya nwng. Nono phasi se order rina, nini bwsano nwng tam khai ni nokhola tuni na ang tabuk. Ang phai tongo, ang desa jaga phano wngtho. Batpar greng batpar. Bwsa bagwi ang ta headquarter thanani nwng bo jaga. Ai, ai bisiya ang phai tongo nwng kok ta sade. Lasiya nwng age bo swkango bwsa mangni bwtharkha ani bwsano. Oi. Bisi tin jona bwtharkha. Bwswk salai nwng bong nogo nini nogo? Ani nogo Kormayo, ani nogo Behelabari o Kormayo do bo beraina thango. Dongor TV hambai. Bai nini sajwkno sabo bwthar? Bwtharo bithi chari o, mayo, mayo bithi rimani bithi no chari bwtharo. Tangwi bwthar? Bwrwi bwsa achai hwnwi. Bo ang bai, ang khaito ditiyo songsar, ang agi ang bwsai thwiwi, bo ang bai songsar khaikha ta. Tei bo bwsa khe narwkna se naiya ang bai. Iko 10 bosor, 11 bosor kai tongkha, bwsa kisa phano narwkna se ya ang bai. Ang bwsano mangnwi achaikha bo bai. Agi bo masa atwi khaino bithi chari bwthar sika. Tabo atwino bithi chari ui. Iko tini bo atwino bithi chari bwthar sika. Swkango bo masa bwthar sika bo. Abo bo da bwrwi? Abo bo bwrwi no. Abo bwsa bwrwi, bwrwi mang se bao. Nwng ang bai bwsa tangwi bwrwi mang achai. Khe tei mwtai rok Bhogoban rima se nwng achai tongman. Ang da khai da bo. Hwnkhe ano bwsa bwrwi ba wnwi rogo naisiya rok wng tongkha. Hwnkhe ang iko ati phano ang ani bwsano ang kosto khai buju, saichungno buju. Abo phai phaio, phai phaio bwsa bam phaio. Aphuru khai o khuko twi yak twi asta bono wngbo bam phaikha. Hwnkhe bam pha hwnkhe bini khai boro athang kwthang phaitai rikha. Hwnkhe phaitai rikha hwnkhe hindi nahna se saro berainani, thanglainani, hwnkhe thanglaikha, bisas khe thangkha hwnkhe o ma, hindi yong, tuan thanani hinwi sao, moni bwslano, mwnani bwslano ta. Hwnkhe twlang thamale o ma, twlangwi bithi chari o khukti phena phena se phai tongma. Nwng ta ani bwsano atwi khai hino ang waisano totra romwi wngkha, wngkha, wngkha mane ano waisano thapra khogwi usari. Hwnkhe tabuk khai bo headquarter o khar phai khna. Iya khe Agartala o nok tongo. Omo chini ayang tongo nok, nok dui tala tang hinwi sao. Aro khar phaijak bo. Bono bo ang bwsano butharma hinkhe no, ani bwsano butharma hinkhe no, ang bo butharma bwswk bono Rotendro no de jaga ma jago. Lukurok ani kisa khairokgwi kisa sa ton bai di, romwi toni bai di, Rotendro no bithi chari butharnani ang bo. Just naio, phachi order naio. Bo swkango ati kheno ani bwsano ati khe butharo. Ang tamkhe tongna ani bwsa kwrwi. Puila o nini bwsano buthar phuru khe nwng tamo mungsa phano khuk kengliya? Aphuru khe ang nijini borok ba ang ba aphuru khe koi mang tongo. Tamo khe ang ta soiliya. Lukuno kuno sinai. Tamo bai bithi chari bo? Kuno thanda abo hairok bai da chari bithi? Twma thanda bai chari? Bo bai chari ko, thanda bai chari ko. Tamo khe ang tai ko ya bo. Bithi chari hwnwi nwng buphuru sawi mankha? Kwbawi phaio khi kogwi o kwlai bwsa. Aphuru tongnai. Aphuru norok bo jaga o, bithi chari ma jaga bo jaga o? Iko gor mai o ang bahano jotong a jaga o. Nini sajwkno bithi chari mani ulo bo sak hamnogo twlangkha? Bo behela o twlangmani, tei behela o aro doctor rok kunu swng ya. Aro kunu kwrwi, machine rok kwrwi jaga rok hwnkhe phai lari kha, hwnkhe phai ni hwnkhe yang o je phai rok kha. Lama thai khe thwi thangkha. GB ni doctor rok le? GB ni doctor le thwikha hwnwi saklai da rikha. Thwinai nini bwsani umor bwswk wngkha? 2 bosor tongkha. Mung tamo? Mung tamo nini chwrai thwinaini? Sukali Debbarma. Bwtharnai buphani mung tamo? Rotendra Debbarma. Bo tamo khlai tong? Tiyasar khaio. Bini posting bo jaga o? ADC headquarter o. Para khe bo jaga o? Bina Nazari para. Nwng bai kwrwng laimani bo bwswk bosor wngkha? Bo 11 bosor, 12 bosor kana nai tongkha. Nono satok pitok da khlai bo? Satok pitok khaio. Bo bahai khe? Bo mutui wngkhana, omo wngkhana, ni risi rok twi bo ano risi rok twi, oro rogo risi twi, bokhorogo, bokhorok khati rwi ko, mokol yasa, yasa kotor yasa chikon khe ton ton kha. Swkangni bihik bai le bo halok da tongkho? Tongo, abo bai khe, o bihik okra ba ano kolok khaio, kolok khaio bwsajwk ora. Je jora o nini bwsano bithi cha rwui sak hamnogo twlang phuru bo thara thang? Sabo thangya, phaiya, kharka, o camp bo phaijak. Bo camp bo? Headquarter o. Bo tabuk? Headquarter da phaikha, yang kharwi thangkha bo, bo headquarter da phaikha, yang Agartala o bini ano bui kabui kha phai simi ne. Phaikha saimiya. Nwng tabuk bwtharnai buphani nini bwsaini bagwi tamo justice nai? Ang justice naio, bono bo bithi chari bwtharna muchungo ang. Bono bo bwsa kosto khai thwima haino ang bono kosto khai bwtharna muchungo. Ang boro tongnani, osa, osa, osa. Tamo wngmani abo? Bo chini nogo bai, bai thangkha. O chwngno berai phaikha, kaham kwrwng phaikha. Hwnkhe bwsai thango, bono twlangwi. Tini chini nogo thango bo beraina hinwi. Hwnkhe nwng chuwak nwngkha, chuwak nwngwi akhunwi ani bwslano dogan twlang thangkha, bini bwsa cheraino bo twlang thangkha. Twlangwi akhunwi lama khaina bo bithi garogwi thanda bai khaniwi kwbari twi phaikha. Sabono bithi khanika? Ani wngkha baini bwsajwk Suhani Debbarmano. Bupha bwsajwkno bithi khanika? Eh, bithi khanika. Tamo wngwi? Bo bwrwi ang mang achai hwno ani baini bwsajwkno naislajagwi bithi chari rikha. Bo bai bai tongna soya, bo 1 bosor siko. Chwrai 1 bosor? Eh. Bwrwi bwsa? Bwrwi bwsa himwi kok sai thaisa thuisa bujikha. Hwnkhe bo saimiya kwbakha, kwbangma, kwbangma chini aro borok sao mo bithi bahai se. Bithi se khani rio galogwi akonwi doctor twlang thani, hwnkhe wngkha Behela bari doctor phaikha aro bithi bahai. Aro wash khaikha wngliya, tei khowai bo wash khai paikha wngliya, bithi bahai mang man tongkha, oro phaikhe no ani baini bwsajwk Suhani Debbarma thwi thangkha. Bwsaini bumung wngkha Rotendro, bo tiyasar khaio, bo Bina Hajarini, bini bihik wngkha Gurtilani. Abola ang saimiya, bini bihikno swngdi. Bini posting tabuk bo jaga o? Bini headquarter Jirania, ADC bo bini kor, ang aborok ang saimiya. Bini kami le bo jaga o? Bina Hajari. Kwlwi bwsa achai phuru ni simi da bo chajakya wngwi tong? Chajakya wngwi tongya bo, aphuru rok kaham no wng tongo. Norok tabuk tamo khaka, tabuk aswk 1.5 bosor wngmani yagulo se bo bithi chari bwthari khibi wngkha hwnkhe. Norok tamo khaka? Bono phasi order naio, bini jibono nosto khaina bagwi. Bo tabuk bo jaga o tong? Bo tabuk headquarter, Jirania headquarter tongo. Chwrai bwsa le thwi de thangkha? Thwi thangkha chwrai bwsa. Tamo bithi chari khna a chwraino? Bo maini bithi bahai bahai chwngkhe latiro rio saimano, mai rio bahai atingo saimano ta. Abo bahai mano chwng. O chwraini bupha tamo sebo khlai tong hinkha mo? TSR. Eh, bo batpar se, bo bwrwi twlang twlang thang thuyo, aro aro lupcha bihiya, ani baini buphayo, ani baini bwthana nayo, ani baini bwsajwkno buphayo, tokphayo, ati khayo, bo batpar se. Koijon songsar khaika bo? Bo duita songsar khaijak bini. Ani bai, nung kubui tong tongmani, bo ani baino bwrwi phunuknai hinwi tubui se, bo ani baino hamjagwi jobordosti khe kaijago ani baino twlangwi. Bini bwsajwk tongo Jirania, wngkha o Agartala o bara. Puila o bo sajwk khoroksano bwtharkha hinwi serep serep chwng khnakha. Abo kubui kok? Abo kubui kok. Mangni bwtharkha bo mo bai khe. Puila ni no le tangwi bwtharkha? Puila ni bwtwi kheno bono twi kaham kwrwng. Ani nogo thangwi akono atwi kheno bithi chari bwtharo bo. Aphuru ani bai saichung bini bara o phaikha ani bai. Bwswk bisi wngphuru tei masa puila ni chwraino bwtharkha bo? Abo bo aswk aswk achugwi mankha. Mankha. Abo aswk maya kho 1 bosor kati saro wngkhana. Tabuk je chwrai thwi himani abole bini swkangni bwsa da naki tabukni bwsa? Tabukni bwsa. Mangni tabuk bwsa, swkangni no. Bini bwsa bwrwi okora first ni khe ongko sikla soka pora paina nai tongkhna. O batpar se bini bumung khe Rotendra Debbarma. Bono chwng tabuk phasi order naio. Bini jibono nosto khaina bagwi. Tabuk norokni chwrai to thwi thangkha. O chwraini mang kwthwino norok tabuk tamo khlainai? Chwng tamo khlainai? Bini buphano tuninai, bo khainai. Saka kok biha sajak tei bo thuwi chao ani bibino bwsa manwi rikha. Tabuk ani baino bipot phwnangkha. Ani baini bwsano bwtharkha. Bini songsarno bo nosto khaiwi bono bo bini bobishono bo nosto khainani bono phasi order naio ang. Sasti naio ang. O thwinai chwraini kami le bo jagao? Bini nok hwnkhe bini hajengko Bansia o. Buphuru saimankha je bupha bithi chariwi? 5:30 digi o. Logi logi no? Logi logi no bithi bahai riko Behelabari hospital tukha, ang to Behelabari kaijago. Hwnkhe no aro wngya, aro wngya wngwi Khowai phaikha, wash khaikha. Wash khai wngya oro refer khai rohorkha, refer khai wngwi lama thwi thangkha cherai, phaikhe no kwthwi ma phaikha. Norok tabuk buphani bagwi tamo justice nai? Phasi order naio, ang tei kota naiya. Kuwait থেকে, তুরস্ক থেকে একজন বাচ্চা, রোগী আইলো, মারা গেছে। এটার বিষয়টা একটু কোন তো, কবে, কিভাবে মারা গেছে? আচ্ছা, এটা খোয়াই হসপিটাল থেকে রেফার হয়ে আইছে as a brought dead patient। বাচ্চা যখন আমরার এখানে আইছে, তখন জীবনের কোনো রকম কোনো অস্তিত্ব আমরা পাইছি না, ঠিক আছে? বাচ্চা নিজে থেকে শ্বাস নিতে আসলো না, হার্ট রেট কিছুই আসলো না। তো আমরা এটারে ব্রট ডেড হিসাবেই মানে কনসিডার করছি। এবং তার সঙ্গে যে অ্যাটেন্ডেন্ট আইছে আর কি, তার মা বা বোন এবং যে মাসি, তারা কইলো যে হয়তো বাচ্চা একটা পয়জনাস মেডিসিন কিছু খাইছে। তো আমরা ইমিডিয়েটলি এখন জিবি আউটপোস্টে ইনফরমেশন দিছি, আমরা ওয়ার্ড মাস্টাররে কইছি, কারণ এই কেসটার মানে জানার লেগা বিস্তারিত ব্যাপারে যে কারণ কি এই মৃত্যুর, তো ওইটার লেগা আমরা পোস্টমর্টম করতে হইব। তো এখন আপাতত আমরা বাচ্চারে মর্গে রাখার ব্যবস্থা করতাছি এবং যত তাড়াতাড়ি সম্ভব আমরা এটা পোস্টমর্টমের লেগা ইয়ে করতাছি আর কি, অ্যাপ্রোচ করতাছি। কি মনে হচ্ছে আপনারা দেখার পরে, কি মোটামুটি আইডিয়া পেয়েছেন? না, এখন কিছু মনে হওয়ার, অ্যাকচুয়ালি যখন বাচ্চা আইছে তার কিছুই এরকম আসলো না যে কোনো রকম জীবনের কোনো অস্তিত্ব নাই। তো ওই ক্ষেত্রে মনে হওয়া ব্যাপারটা কওয়া একটু টাফ হইব, until and unless আমার কাছে কোনো ঠিক এভিডেন্স আছে বা এরকম। তারা কইতাছে যে হয়তো পয়জন কিছু একটা বাচ্চা ইনটেক করছে, যে খাইছে কিছু একটা, যেটা তারা সন্দেহ প্রকাশ করতেছে। এখন ওই ব্যাপারটা, ডাউটটা ক্লিয়ার হইতে